Na biakinn ka tannak hi ka chungah me bantukin a alh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hi biakinn a kan petu Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan Bawipa kan Pathian le kan Siangpahrang Jesuh Khrih lianngannak le sunparnak in si ko seh tiah atu caan ah keimah Reverend Ngun Awi nih hi biakinn thiang ribbon cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nihin zumtu vialte hna le vancungmi le kan Pa kan Pathian hmaika ah atu hi ka tan. Dalat i kan pa bik pakhat zong a si i atu i DCBC Dalat Chin Baptist Church Cantling Senior Pastor zong a ṭuan riomi si. Nihin hi anmah nih biakinn ṭha taktak pi a kan cawkpiak i cucu ahcun chikkhat kan ra ta i amah zong nih he biaruahnak kan nei lai i thazaang pek ding kan in sawm hna. Ka pa chikkhat te dah na kum hi kum za hrawng dah si cang cun hi Khrihfabu hi zeitik kum dah dah nan rak derh timi ti tawinak van kan chim ta lo. Keimah ka kum hi 70 le kum hnih atu hi ka si. Hi Khrihfabu hi 2011 January ni 30 ni ah Dallas Fort Worth ah minung kan hong tam tuk tikah khan a reason tein a sang tein um i sih tiah hruaitu upa hna nih an ti i ca zong ah kan ṭial nain a fiannak bik ahcun ka Dallas sang chung ummi mipi kha ruahnak an hal hna i mipi zong nih a ṭha ko zei bu zei bu ti lo zei miphun ti lo a sang tein um ko si an ti i cu kan thok i a ummi si tu hi a kum ruknak kan kal cang. Siracun DCBC Khrih chungtel hi member paza chungtel paza nan si. Atu hi 720 kan si rua tiah ka ruah i zarhfate nifate hin member hi khuadang dang hin an rak i ṭhial lengmang i Pathian nih lamhruai kan karh cuahmah ko. Khrihfa upa department cio hi zeiti pawl in dah nan i ṭhen ning si? Khrihfa upa hi 21 kan ngei hna i cun nu upa hi 21 kan nei ve hna rih. Cun BY upa zong hi 21 kan nei hna. Mission department zong hi 21 kan ngei hna. Cu pinah cun media ca le nunphung ti bantuk thilri zohkhenhnak committee dangdang tete zong kan um le committee tu hi cu minung 12 in member kan phuah hna. Kan i lawm. Hi hi Khrihfabu hi biak nan cawk hlan ah hin khuazei ah dah nan rak i pumh i nan i pumh ning cawlcangh ning tawite van chim ta law. Mah hi biakinn kan cawk hlan ah hin kan Khrihfabu kan rak thok 2011 January ni 30 ah hin zarkhatnak hi cu apartment chung te ah kan i pum i a hmaizarh in Highland Oak Church of Christ timi Mirang biakinn a ṭha taktakmi a ngan taktakmi Dallas khuachung i ummi biakinn ngan taktakmi chungah hin aa tel vemi an si. Cu hna nih cun an biakinn an kan hlanh i kum ruk chung cu hna biakinn cu kan hmang. Silo cun atu biakinn pi hi zapi nih tu zong kha biahalnak tete um te a kauh zazah dah si zeizah dah an pek timi tete kha theih an duh lai caah a tawifiannak tein van chim kho law kan duh ko hnga. Si atu i kan cawkmi hi a area in eka panga a kau i atu area i eka panga chung hin atu hin building pathum a um. Building pakhat hi pe 90 le pe nga, pe 40 le pe nga a si i dot hnih a si. Le cu dot hnih cu Richland Learning Center timi nih an i hlan i thlakhat ah dollar 8600 an kan pek i tuhnu kum riat chung hin kan pek lai le kum khat ting khat ting khat in ting riat kan hmuh lai. Cun a biakinn sanctuary timi hi pe 90 le pe nga pe 40 a si ve rih i minung 300 400 500 nin hna cu 600 700 kan i pum kho ko. Laimi cu ṭhutdir zia kan thiam i mah cu kan i pum. Cun fellowship le zungkhan ca hin pe 90 le pe nga pe 30 le pe riat building pakhat um rih i cu zong cu rawl einak minung 300 400 rawl ei khawh zungkhan kha khan li khan nga a um i mah cu si building ngan pipi pathum artlang tein a chung cun aa hlan dihmi a um tinak a si. I inn man hi loan ting ting hlei nga le zanga kan cawi i dawng payment ah ting ruk le zaruk thong zanga kan pek i ting 20 le ting hnih in kan cawk le loan payment hi thlakhat ah dollar 9,000 le zanga pe ding kan si le sianginn i kan hmuhmi nih cun a pek khawh i atu hi alakan kan um lai tinak khi si. Silo cu a thlakhat ah vei za vei hi biakinn ca a zapi ca zeizah hrawng dah a dih hnga? Hi biakinn a dihlak te dihmi hin ting 20 le ting hnih a dih. Ting 20 le ting hnih te. Silo cu atu ah senior pastor cantling na si tikah hodah an bawm kho? Am full time a tuanmi ho pazah dan an si DCBC Khrihfabu ah. Senior pastor keimah ka si i assistant pastor ah Dr. Roland Ceu Laitlang i a chuahnak ko cu Hriphi a si. Naite ah khan Louisville a ummi Thlantlang i biakinn sang kanmah innpa te a simi Dawt Hlei Tial a ṭhit le Dr. Roland Ceu kha assistant pastor a um. I cu lawng si rih loin office secretary kan ti i kan Khrihfabu nih hin Laiholh cun cazi ti awk si sinain cazi nakin a ngan deuh. Cazin vialte a thiammi si. Cucu lawyer ṭha te a awng i zei bantuk cazin thiammi computer ah hin cun Laimi cun a thiam cem pawl si lai tiah ka ruah. Cucu kan lak i thlakhat ah 2800 lahkhah kan pek i hmailei zong ah lahkhah zong kha karh chin lengmang dingmi khi si. Cantling rianṭuan pathum kan um. Tak kan i lawm tuk. Atu bantuk biakinn thar nan cawk tikah hika i a rak zohtu siseh, na men chungtel siseh, zapi ramkip i um kan Lai miphun hawi sinah biacah na duhmi tawite van kan cah ta law kan i lawm ko hnga. Si, ramkip a um Lai miphun hawi vialte nan sinah biacah ka duhmi cu si. Kan fapa Chan Awi Thang hi ka fapa Van Bawi Lian he zong an i daw i kan inn tang i a ṭhangmi, kan inn tang i chuak lutmi, chunzan kan inn i rak ṭhu dirmi si le nihin zong hi rak kan bawm tiah ka auh i a kan bawmh i hitihin zapi nan theih awk zong in a chuah khawh i tutan zong hin keimah biachim zong nan hmuh lai tiah ka ruah. Cu si caah cun Laimi vawleicung khuazeka kan kalnak paoh ah biakinn kan niah i biakinn kan lamh i biakinn he kan i pehtlaih i David nih hmundang i ni thongkhat umnak inn Bawipa sin i um ka duh deuh Bawipa biakinn i ka nunnak um ka duh ti bantukin Laimi vawleicung killi i khuasami vialte biakinn a ngei cangmi zong na um lai a ngei rih lomi zong nan cawk te lai i biakinn kal le biakinn um le biakinn ngeih le biakinn chung i kan nunnak kan caan hman hi nan caan thabik ah hmang cio u ti hi nan dihlak te biacah kan duh hna. Se kan i lawm tuk caan na kan pek i. Si ka lawm ve Pathian nih thluachuah in pe hna seh.